Cunnutu do diavulu pi daveru! Chi su i reci ancora non spunta, ma dicu, ma sempri iddu je, non cancia mai! Chi va, sta arrivannu ora, va! Oh, Carmelu! Ma dicu ju, a st'ura si veni? Chi eramu puntati 'e novi, mi spunta all'unnici, chi 'e fimmini ca n'aspettanu a Taormina! Minchia ma dicu, ma unni ha statu? Nti to socera? Minchia ma sempri a to socera cuntu, ca dacci na badda 'i vilenu! Amunini, va, metti a motu ca già è tardu, va! Sta attenta a sta lapa, uh! Ih, occhiu a stop ddocu, minchia comu 'a porta sta motocicletta? Ferma, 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 non vidi sta chidda! Ma, ma che pezzi di pigra! Che chista di sicuro vuole un passaggio! Comu sacciu? Bestia, a mia mi di chisti cosi, non vidi ca sta facennu l'autostop? Fermati, fermati ca ora 'a facemu acchianari chista, mutu, mutu. Tenimi 'u cascu, prima ca cascu. E statti mutu, fammi parrari a mia picchì 'u sacciu chissi comu, comu s'ammuccunu. Su ci sta, bestia, chista ci sta pi forza, chissi su mancimi mancimi, quannu arriva ta ta è fatta. Statti mutu ora ca ci parru ju. Ciao! Ciao! Parli siciliano? No, no. No, vi abbissati siamo. Speak English? No. No, che mali, e come pare? Chi sei? Francese? Oui, oui. Ah, francese, che mela, allora è fatta, ta, ta, a stasera l'ho fatto. Tu co- come ti chiami? E Françoise. François? Ah, io, io Filippo, lui è mio compagno Carmelo, manovale. Oh, bonjour. Arricci, disgraziato. Carmelo si è accattato questo Kawasaki e oggi noi ce la siamo caliata e stiamo andando a Taormina. Tu vuoi volere passaggio? Oui, oui. A chiamare con noi? Oui. Che ci sta, Carmelo. Va bene, allora vuoi, vuoi chiamare? No, Carmelo, vado qui a 2 metri. Vado qui per mi Disgraziata, stasera chi sta tutta bene, mi ne sta andando a faccia da nuovo. E poi a 2 metri, chi sarà sicuro sai che risulta avere una fumia mostata. Catherine, Catherine, vieni sì, Ma chi vieni sta sì. facendo segnale? Chi sta, chi sta facendo? Ci sono no, chi sta dicendo? Ah, tu avere compagna, compagna. Oui. E avrà un giorno film, allora tu, tu, no, tu io mi chiamo un attore disgraziato. Comunque poi ti sbattiamo, te, vogliamo. Valla a chiamare, valla a chiamare. E ora solo ne mentiamo. E ora ne, ne eravamo verso in caso, no? Ma, cioè, Carmela, stasera c'è tutto tempo sopra. Ah, io volevo, qui a meglio mi piglio. Minchia, ma c'è mascolo magari figlio. Buono, eh. Molto, molto bene, non ci facciamo caso. Tanto, se francese sai come su, su che sei reso fatto. Ciao. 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 Ciao, ciao. Minchia, ci piace la motocicletta questo. Ah, chiaro, è chiaro. Ah, te lo vuoi fare il giro? Facciamoci fare il giro, così non ruffianiamo. Ah, chiaro. Oui, merci. Ah, magari, falla chiamare magari, va, ciao chiaro. Andiamo a scandare, ciao chiaro. Avanti, però aiutate, va? Noi ci aspettiamo qua. Allons, Brigitte. No, ma perché non andiamo a aspettare? No, c'è la macchina della costura, c'è uno. Buongiorno, brigadiere, buongiorno. Ci stiamo facendo niente, stiamo aspettando, siccome ci stavamo bicicletta, caro amico mio, e non so se ce la fotteno perché la cosa non stanno venendo, perciò la macchinare, no, una macchinare, la macchina della costura nuova, e che mi ha fatto? La macchinare? Non mio, che mi pare che la chiamava per scappare. Cuore! A comincia a correre, saluto giardino, corriamo! Aiutati, Carmelo! Minchia, sparano magari chi sta! oh. Corre Carmelo, corre! Minchia. Ah, disgraziato, ma che la mandasciata in un'altra volta. Che ti fotte la motocicletta? E tu che ti fermasti per tenere che più, eh? Sempre per poco, sì, eh?